Upper Daigrum, Lukhiram havar along nonpu anta kachingthur asai amo pali damde pinnang. District Information Public Relation Office mate DIPRO atum pen Deshbhakt Divas katalondun. Aron re pen arlong sangti kepon atum aphan Forest Range ahin pen ingsai ponpo. Resham Bhavan Additional Director Sericulture asaihem along thengpi aklimso ke-e pon. Kopili lapen Amreng constituency arat atum Kheroni along MAC Pawan Kumar Rai lapen EM Rina Terangpi atum aphan karcho pon. Birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non Karbi Longri Abirta along pen Ojang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Lakha 25 Nilip MAC constituency kaparlo Inglong Upper Daigrum Lukhiram havar kachingthur amo kadure thepiklang. Nilip constituency along Inglong havar kedo arat atum si aphai ke-ong. Tovar mesen kave, dolong kave pen ajok kedamtang social media along kachethang plup Basapi Rongpharpi aphan peja-e pensi charchong ponlo. Athe dolong kave, tovar mesen kave pen ajok motor gari anta vang un-edetlo. Labangso ajok lapuson peja-e pen setame pon nangkoklo. Daigrum alangroi along mesen adolong nangpivek nangji. Athe labangso Daigrum alangroi parpe te rong throk arong arat atum ahem amasi chele un-e. Lasi non kevangji arni along setame lapuson akesung abang nanglebomlang. Lasi lapuson akesung pen nangpajok nangji. Lapen non amat dolong tovar mesen nangpi nangji puta KAAC Team Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachiningri pon. Nilip pen Joysing Teron, Karbi Longri Abirta. Assam alongri along inut freedom fighter karlitang Deshbhakti Tarunram Phukan, Jakhong niphai 28 arni, Assam angkang along prekjam along ta alangliphan kachikimo asai padopon asonsi District Information Public Relation Office mate thihek pen DIPRO Diphu chokomar atum pen patirpiponsi DIPRO Diphu asaihem along ta kachikimo asai dengpon. Adap apor malom karlitang Tarunram Phukan amohor along mir alek lapen milur kaiponsi chikimopon. Laso aphi mai ingniponsi karlitang Tarunram Phukan alamo aputhak aluhi nangchetongdun atum aphan than pajirmipon. মদ-বিল লৈ অকলশৰীয়াকৈ জীৱন যাপন কৰিছিল। তথাপি দেশকৰ্মী আৰু প্ৰশিক্ষণ নেতা হিচাপে তেওঁৰ স্থান অকণো কমা নাছিল। এই সন্ধিক্ষণত তেওঁৰ মৃত্যু এটা ডাঙৰ ক্ষতি। Pusi Rajendra Prasad ta hala aso ahut, 1939, 1939, pini Jakhong 28 arni si alang kethi arni lo. Lasi alang kithi arni puthot kadokave athengno neli manpik pen chikimosi neli lamthe lapu-ansi kangton. Kardom. Labangso kachikimo amei along aluhi aman pen Lammet Amei ameiphu Joysing Tokbi, Karbi Anglong ADC Dhiraj Kumar Jain, Additional Director IPR Sikha Ringti, Additional Director Deputy Director IPR Abinash Barman lapen kaprek kaprek manpeng kedo atum ta chetongdun. দেশভক্তি দিৱস হিচাপে পালন কৰিছোঁ। আৰু এই পালন কৰা মেইন উদ্দেশ্য হ'ল আজি তৰুণৰাম ফুকনৰ মৃত্যু দিৱসৰ দিনা আজি দেশভক্তি দিৱস হিচাপে পালন কৰিছোঁ আমি। তো সমগ্ৰ দেশতেই আজি ৰাজ্যতে আজি এই দেশভক্তি দিৱস পালন কৰিছে। আৰু সেই আমাৰ ইয়াত সকলো সাংবাদিকসকল আৰু আমাৰ ADC sir Dhiraj Jain আৰু আমাৰ অতিৰিক্ত সঞ্চালক, আমাৰ অফিচৰ সকলো কাৰ্যালয়ৰ কৰ্মকৰ্তাসকল উপস্থিত থাকি এই সফলভাৱে আমি কাৰ্যসূচীখন দেশভক্ত দিৱস হিচাপে কাৰ্যসূচীখন আমি চলাই লৈ গ'লোঁ। লগতে আমি বৃক্ষৰোপণ যিটো আমাৰ কাৰ্যসূচী আছিলে, আমাৰ মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়া, অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়া, তেওঁৰ সেই গছ বৃক্ষৰোপণ কাৰ্যসূচীটো আমি চলাই লৈ গৈ আমি সকলো বৃক্ষৰোপণ কৰিলোঁ। এইখিনিয়ে কৈ, এইখিনিয়ে মোৰ ক'বলগীয়া। Nijang Karbi Anglong angkang along kedamtang nini aphi aron re pen arlong kepon a-truck KSA Chambers of Commerce atum kenepdun chek aputhak puthot Kheroni Forest Ranger Sing Tisso aphan pherangke abitung atum karjudam pado. Lapen kedamtang arni setame gate along keton kelangdun atum aphan setame ranger ahin pen tokjir pen kelangdun pameji aphan alo pilo. Tokjir alo pidet pen aphi ta lapuson alam keklang thudet ke mo ephrang forest aron ateng pen ingsai pon nangkokpo. Lapen non kenepdun chek arlong kepon agari lake non amat forest aron ateng otponpo pusi Ranger Sing Tisso pen chethan pon. Jengkha pen Babu Teron, Karbi Longri Abirta. Neli pudam, pudam ke uhenlo, aron ke pulote nep nangpo. Je okol forest atum pu theklong le pen tang hupon kedo pini pu public atum theklong pute nepra forest aphan mane handover pudet pulote asai dengponpo. Non la kedam kevang sitame ladak, forest gate sitame la do ladak, ladak aphan nanglitum tokjir pen pine lamthe kepale dolo ma ladak gate kedo atum aphan? O lake neli chu nangjoindet pen dak gate in charge atum aphan ketok jirsi alo pido bole je alangtum a-gate athengno pen sangti arlong ba jikunu la forest produce kedam agari an lamon pame neng pu neli tokjir pen si instruction ba order pido. Anda nangli lason order pidet pen non lapuson alam keklang thu aputhak nangli hala dak akedo in charge hon nangli kopisi kipu ponpo non? Lake alangli negligence dolo pusi neli pudampo. Gitu. Nelitum lason batai batai nepdun longlo. Bonsitame laso action ba avedet ti, laso nangli ahin pen kopilo pu. Kan la tove jitu kenep chek apot bang kala non neli investigation kuri bomlang. Lasi, labang ke offense draw po labang ke. Case dengpo. Lapen la challan isivet pen phong ansi keroi long labang nangli pat nangpachinidunji ma? Ini aniyom ateng ke challan pen ke lake tip lo keroi nang ke. Baki pulote ke kanghu lo. Cuma kanghu pulote lake nelitum aphan pachinilo pen ke keroi ahormu kalilo. Lasi la, majok ta theklong ba chinidun pulote nepmelo labang ke, nepra la forest aphan pajir damelo. Nelitum nangtheklong ke sangti pusitame, isivet achallan pensi batai thom batai phli kepon, samsi theklonglo. Lasi alanglitum nelitum pulo pusitame forest asor pen aling dokok ne pine laso aphuthak abang nelitum chinidetlo he, bonsitame alanglitum nangkroikre non ta ponbomla, lapen la arlong ta arnivang ta pon. So aphuthak nangli pine son bang mesen na, pine. Actually, arlong abang ke dak neli range under ke arlong ke ave ho. Arlong ahormu abang ke hoi Dongka pensi vang. Lasi la arlong aphuthak abang ke Dongka aphan karjudamsi neli abang neli matha abang ke. La neli under ke non abang ke arlong mohor pu abang ave. Tumi la jitu kenep agari abang ta la arlong kali la actually labang ke sand gravel pu abang. Ako sand gravel ta laso. dambom. Lasi so thengpi abang nanglitum koson lone he, arnisi ta nelitum Jirikindeng dam ahut ta hum thom ma truck chetong. Lok kevan hapu pen. Amat hala forest, hala Amreng forest hai, abir along, pada si PO ko nelitum ahut. Labang ke actually ke laso ketheklong abang ke kanghu ahormu kali, mane alam abang ke ho la nelitum Mokoilum along kedo ahormu dak helo-ong pusi dak Amreng abir alongsi mane nangpa-stock si kevan, mane non laso ahormu tender process bom. Laso apot abang labang ke. Sangti aphuthak lo. Sangti aphuthak ke lalo la along tin ta sangti ke actually ke la nelitum range through di hoi ke damdamde, nelitum hoi pen ke hai. Di hoi pu Doyong side lapen Charali side si damdamji. Lasi neli ta kai ma ke dodun veru te apot la-an abang ke chinidetlo. La ikoi gate in charge atum aphan kevan nangkokpo. Aphrang kevangji lang lapuson, aron re pen lapuson klembomlang pen nangli ahin pen kopi asai angdeng si klempon? Kali neli ahin pen ke already ke toktanglo, neli mut pulo. Mane alanglitum lang ban pame nangji pu. Jodi non ason la case dobomlo pute lake pini departmental pen asai deng nangkokpo. Pirthe along thengpi kapangjok akenangsot pu pen Assam Chief Minister pen ta thengpi aklim ke-e mate plantation asai kedengpon. Laso along pachetongdunsi Jakhong niphai 28 adap porphai 11 apor malom KAAC Sericulture Department atum pen ta Resam Bhavan Sericulture Additional Director asai hem along thengpi aklimso ke-epon. Labangso along Additional Director Sericulture in charge Rongbong Rongphar arideng pen thengpi aklimso ke-e pangchengponsi labangso asai hem along klembangphu bangphi atum ta thengpi aklimso ke-e asai along cherap chetudun. Thengpi aklim ke-e kapangjok akenangsot athe thengpi pen environment ta mesenpo lapen oxygen ta longpo pusi Additional Director Sericulture in charge Rongbong Rongphar pen ningjepon. Chief Minister Plantation Program along chekroidunsi pini nelitum thengpi ke-e program enlo. Lasi nelitum laso thengpi ke-e pen ajoine pen environment pirthe kapameji aphan nelitum bor-idunpo ba kabor-idun angtheklo. Lasi nelitum chethan chimunglo je pirthe along carbon dioxide ongpiklo. Carbon dioxide ke-ong ajoine si pirthe non phang-ok varet, gorom varetlo. Pusi isi la carbon dioxide jongsi ilitum control dun thekthe pulo tangte pirthe ke global warming aputhak asapso kaphere meme dokokpo. Lasi pini nelitum ta Sericulture Department hoi pirthe global warming along isi kacherap kachetudunji pusi pini Chief Minister Plantation Program along nelitum cherap chetudunlo. Lasi rat aphan nelitum than pachini ingtung je rat kadokave sitame thengpi aputhak kachinghondun nangji. Thengpi aputhak kachinghon ave pulote pirthe ke kaiketa ar-om aretpo, arve ta avedetpo. Lapen monit mate marat api atum an abangke oxygen dordesi bemar ajar kelong laheihui dokokpo. Lasi neli ahin pen ke pini Additional Director hoi kadokave rat atum aphanta pensi than pachini chotlo. Nijang Karbi Anglong, Kheroni along Amreng constituency arat atum EM Rina Terangpi aphan kangthum karni lapen karchopon. EM longlo pen pini neli methang homosti pini si first time vanglang. Labangke majok abang pule long abang ling seta labangke alangli Amreng homosti arat aphan kachinghon abang pusi longpo, lake mo nanglitum khobor longji, labangke nanglitum arjulong. Lasonsi Kopili constituency arat atum ta MAC Pawan Kumar Rai aphan Kheroni along kangthum karni asai dengponsi karchopon. Bangso along MAC atum penta ningkan pho angbong labangso ahavar along kachingthur asai amo klemponpo pusi rat atum aphan lamchak chipipon. Jengkha pen Babu Teron, Karbi Longri Abirta. আজি আমি এই খেৰণি অডিটৰিয়াম প্ৰাংগণত আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি কপিলী মণ্ডল কমিটি তথা আমৰেং মণ্ডল কমিটি, তেওঁলোকৰ দ্বাৰা জইণ্টলি আয়োজিত এই আদৰণি অনুষ্ঠানত আমি মই তপি সমষ্টিৰ MAC হিচাপে আৰু আমাৰ বাইদেউ ৰীণা তেৰাংপী, আমৰেং সমষ্টিৰ MAC, লগতে নৱনিযুক্ত কাৰ্যবাহী সদস্য আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ, আমি দুয়োগৰাকী ইয়াত আজি প্ৰথমবাৰৰ কাৰণে নিৰ্বাচিত হোৱাৰ পিছত, আমাৰ চৰকাৰ গঠন হোৱাৰ পিছত আমি আহিবৰ বাবে সুযোগ পাইছোঁ। ইয়াত আমি দেখিছোঁ যে ফৰেষ্ট বজাৰৰ পৰাই গেট বনাই আমাক মটৰচাইকেলেৰে এস্কৰ্ট কৰি আমাক এই ঠাইলৈকে লৈ অহা হৈছে। আৰু ইয়াত অহাৰ আগমুহূৰ্তত আমি যিহেতু বাটতে আমাৰ কপিলী মণ্ডল অফিচ আছে BJPৰ, তাত আমি সোমাইছোঁ। তাত কপিলী কাৰ্যকৰ্তাসকলে সভাপতি প্ৰমুখ্যে তেওঁলোকে আমাক আদৰণি জনাইছে। তাত আমি ইয়াত যিখিনি আয়োজন কৰা হৈছে, ইয়াত আমি অংশগ্ৰহণ কৰিছোঁ। খুব এটা ভাল পৰিৱেশ। এই সুযোগতে আপোনালোকৰ জৰিয়তে মই আমাৰ কপিলী সমষ্টিৰ সমূহ ৰাইজলৈ মই সেৱা আগবঢ়াইছোঁ। সকলো জাতি জনগোষ্ঠী ভাষা ভাষী তেওঁলোকৰ হৈ মই আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলত মই ৰিপ্ৰেজেণ্টেশ্যন যোৱা 5টা বছৰ দিছিলোঁ আৰু তেওঁলোকে আকৌ এই আস্থা আৰু বিশ্বাস মোৰ ওপৰত কৰিছে, দেখুৱাইছে আৰু মই আকৌ 5 বছৰ তেওঁলোকক মই প্ৰতিনিধিত্ব কৰিম। মই ক'ব খুজিছোঁ এই মুহূৰ্তত যে আমাৰ কাৰ্যকৰ্তাসকলে, আমি BJP দল হৈ আমাক দলে এটাই কথা শিকাইছে যে সবকা সাথ সবকা বিকাশ আৰু সবকা বিশ্বাস আৰু সবকা প্ৰয়াস। আমাৰ মূল মন্ত্ৰ হৈছে এইটো। আমি কপিলী সমষ্টিৰ বৃহৎ যিটো এলেকা, ইয়াত কাৰ্বি সমাজৰ পৰা আৰম্ভ কৰি ডিমাচা সমাজ, গাৰো সমাজ, আমাৰ তিৱা সমাজ, আমাৰ আদিবাসী সমাজৰ প্ৰমুখ্যে আমাৰ বৃহৎ হিন্দী ভাষী, ভাষিক অসমীয়া, আমাৰ বাংলা ভাষী গোৰ্খা ভাইসকল, সকলোকে সামৰি লৈ এই বৃহৎ যিটো কপিলী সমষ্টি আৰু এই সমাজ, একো একোজন ব্যক্তিৰ প্ৰতি যিসকলে মোক লগ দিছে, যিসকলে মোক ভোট দিছে, তেওঁলোকৰ উপৰিও যিসকলক মই কনফিডেন্সত ল'ব পৰা নাছিলোঁ, তেওঁলোকক আকৌ কনফিডেন্সত ল'ব পৰাকৈ মই আৰু পদক্ষেপবিলাক ল'ম আৰু তেওঁলোকৰ হৈ মই মোৰ যিখিনি ক্ষমতা থাকিব তাতকৈ অধিক মই চেষ্টা কৰিম, যাতে আমি কোনো সময়ত তেওঁলোকক মই সেৱা আগবঢ়াব পাৰোঁ। আৰু মোৰ বিশ্বাস আছে, আমাৰ সন্মানীয় CEM doctor Tuliram ৰংহাং দেৱৰ নেতৃত্বত আগন্তুক 5টা বছৰত মানে অভাৱনীয় ধৰে আমি আজি ভাবিব নোৱাৰোঁ এনেধৰণৰ এটা ইয়াত মানে বিকাশৰ যাত্ৰা আমি আৰম্ভ কৰিছিলোঁ। যোৱা 5টা বছৰত বহুত কাম হৈছে, কোভিড ডিষ্টাৰ্ব দিছিলে, আমি কামনা কৰিছোঁ এইবাৰ তেনেকুৱা কোনো ঝেমেলাবিলাক নাহক, ঈশ্বৰৰ ওচৰত কামনা কৰিছোঁ। আৰু মই নিশ্চিত আৰু মই বিশ্বাসী যে আগন্তুক 5টা বছৰত আমি বিকাশৰ নতুন এটা দিগন্ত আমি ৰচনা কৰিব পাৰিম। জাকত জিলিকা অঞ্চল হিচাপে আমাৰ এই কাৰ্বি আংলঙক আমি উন্নত পৰ্যায়ত লৈ যাব পাৰিম, অকল অসমৰ ভিতৰতে নহয়, যাতে দিল্লীত বহিও আমাৰ বিভিন্ন মহলে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ বিষয়ে জানে, আমাৰ ৰাইজৰ Pini abirta la-ansi kangton chalo, kadokave ta dome thakme, kardom.